Kwezi watukufu wa Fumbuni, wa Djabalifu wa Mbadjini, makabaila wahe Ngazidja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi ha uwakala wahe le daho la Djambani, wa Djambani ikao ilo daho tadji, fubala mindru mindji, ikao harumwa e Ngazidja ho ujimlifu wahayo, hayini pvahanu wakantsi wo uhundra le daho la Djambani. Esa, eka wende ya Mahame, mze wahangu Roza nge pvanu nguzidjuo ndro, na Sultan Prince nge pvanu. Ba eka wende ya Mahame, pvamba wa Djambani uhamba hunu uhamba wenyahitse. Eka hwende harumwa e Mitsamihuli, pvamba wa Djambani uhamba hunu wa Fatima. Wanya Fatima. Wanya Fatima. Eka hwende harumwa e Bambao huwaswili mdjini Ikoni, hondo handru za Mshami. Eka huwaswili ha Ntsindzi, wao utsombo wa Djambani. Eka hwende harumwa e Washili, wao uhambwa wa Darini, ba iho ndiho rakuha kwezi bo watukufu. Ndiho. Renga, ndiho. Bismillahirrahmanirrahim. Kwezi, tsihimiswa pvanu ne mtukufu Said Umar wa Umar Mmadi. Ikao Said Umar woyi, woyi nde mbaba yarirwa wa udja pvanu. Esa bwana harusi wahatru Ali wa Musa Umari, ndeno wananya wazalwa ni Musa Umari, mwananya wa Said Umari, harumwa entsi ya Bushini. Baada ya wazaya hawabaliya hadja nao pvontsi dju pvanu. Hamba ngamwandzo msome dini, ngamwandzo msome Kur'ani. Bahi baada hadja nao pvanu hadja hawanika Said Umar wa Umar Mmadi. Hamba tsi hubailo wana tsawo ndo dhwamana. Hawanika mdzadze hatru. Ikao pvanu wona marembo ikao. Wona wandru, wona wadzadze ikao uvumbulwa. Tsi ndo utsoka mdzadze apve shonshwa shenda, hauka yo kedjadja ndzimo hatru. Sha wona wadzadze ikao, wo udjo uvumbulwa tengweni, bahi wo Fatuma ya Umari. Wo nde yanikwa wana wanu. Wana wanu wabaliwa wadja, wanikiwa mze wahatru Said Bakar wa Said Hashimu. Apvo nge ze ndjema zinu kwezi narizambe. Ze ndjema zinu narizambe, Mnyezi Mungu adjaaliye ko waritrendeya, ziwadunge hata kiyama, insha Allah. Bahi kwezi le daho la Djambani lilio pvanu, hundru handru za Hasana Hamadi. Hundru handru za Shafa Mlanao. Hundru handru za Swabi wa Mloza. Hundru handru za Shakira Hali. Hundru handru za Saadi wa Hamada Shafi. Hundru handru za Ibrahim Ali. Hundru handru za Madali Levisi kwezi watukufu. Bahe wandru wao. Bahe wandru wao. Baanda Mnyezi Mungu yawa, yatsaha yawarenge, nasi ngaridjo ukana mnazi mwema, mri mwema ko humo ondze. Sha ha hantsi madhwamana wawo, esa Mnyezi Mungu eka uba mlango, yo uba mlango mradjina. Baya hantsi Said Umar wa Umar Mmadi. Ha hantsi Said Ashrafi wa Sharifu wa Saidi, wa Saidi Hamadi Mfaume. Ha hantsi Ibrahima Msingani. Ashekh Ibrahima Msingani. Ha hantsi Said Ali Maulana. Ha hantsi Mabadi wa Ahmed Ali Levis. Ha hantsi ye mtukufu mdjamalifu Ahmed Isa. Marahaba. Ha hantsi Said Bakar Sharifu hodoni hunu. Ha hantsi Maulida wa Mahmudu hodoni hunu. Ahantsi Said Naswiri Sharifu, odaoni hunu. Ahantsi Mbada Abudu, odaoni hunu. Kwezi watukufu, sina wananyasi. Esa ahantsi Maître Said Larifu wadjau. Warihantsiza mtukufu mdjamalifu. Ya Allah. Wahantsi mdjamalifu mtukufu. Mdjomba hangu nimwandzao. Said Hassan Sharifu. Wahantsi Yusufa Mahamudu nge pvanu. Kabaila la Djambani. Wahantsi Amiru wa Ibrahim Ali, odaoni hunu. Wahantsi Shamsuddin Sharifu mdjomba hangu aba. Wahantsi Turki kwezi la Maroc. Kwezi bwana harusi Ali wa Musa Umar. Weyi mwana wa Mze Said Bakar wa Said Hashim. Weyi mwana wa Docteur Kombo. Weyi mwana wa Hadji Bidani wa Ubeid. Weyi mwana wa ministre Ahmed Mjasiri. Weyi mwana wa fundi Abdullah Yusufa. Kwezi watukufu. Weyi mwana wa inspecteur yaripve ha foyer, yaripve ha bangweni djana, inspecteur Akuba. Weyi mwana wa hele kabaila le Nyabugaya. A directeur Musa Hussein la Maruru. Weyi mwana wa mze wahangu Hasani ho mdjini Sele ya Kwezi. Weyi shemedji. Kwezi, bali kwezi, ekeba raire zale usiku wa leo, ekeba raire wa udja pvanu usiku wa leo, eka ndru ikao si uvaliya razida, wo nde mtukufu wa mze mbaba Abdou Richard, yo nde ekeba raire wa udja pvanu usiku wa leo. Wo muridi madihali kwezi. Wo Shabani wa Domboreha. Wapvo ngapvo mtukufu mdjamalifu mdrume wa bibi Anais Bakri Ngazi kwezi bo watukufu. Wapvo ngapvo Hamada Yusufa mdrume wa Docteur Asmuna. Wapvo ngapvo Ibrahima wa Saad Abdillahi. Wapvo ngapvo Sheki za Ero, Sheikh Ali la Marubu. Bahi waka utrinwa shime, watrinwa shime ni Karimu mtukufu mdjamalifu mwana mdjidindi, Karimu wa zeze mfaume la Maruru. Watrinwa shime ni Irshad. Karimu mfaume. Watrinwa shime ni Irshad. Watrinwa shime ni Salimu wa Isa Mmadi. Watrinwa shime ni Salimu Gigi. Watrinwa shime. Ndeheliyo. Nana mafuriya. Watrinwa shime ni Ikbal. Watrinwa shime ni Fahari wa Saadi la Maruru. Weyi mwananya, kwezi, weyi mwananya wa Abdullahi Isa la Maruru. Usman, kwa Ivan? Abdullahi wa Isa Abdullahi. Ikbal. Ikbal. Ikbal, mwana mwikoli Jabali. Weyi mwananya wa Yusuf Said wa Said Hamadu Hamada Mfwahaya. Shemedji wa Prince, mwanamshe wa Prince. Weyi mwanashe wa Idarusi wa Mze Shehi la Maruru. Weyi mwananya wa Abdu Hasani Mafoto. Weyi mwananya wa Abdurahmani Bidani. Weyi mwananya wa Asadillahi Mumini. Weyi mwananya wa Faisal wa Madam Jasiri. Yapvo ngapvo mtukufu wa Nizar Kombo. Ngapvo mtukufu wa Yusuf Mundhir. Ngapvo Fahardini wa Mjasiri. Ngapvo Daisami wa Ali Muhammad Zakaria. Nanya Dusaini wa Ali Muhammad Zakaria. Ngapvo mtukufu mdjamalifu msashonde odaoni hunu wa Tusa. Ngapvo Lihadi wa Mze Shehi. Ngapvo mtukufu msashonde rimwandzao, ikao nde mwendze kalamu hodaoni hunu, na Kaabi wa Mze Shehi wa Idarusi. Ngapvo Wafiki wa Huseini la Maruru. Ngapvo Seda wa Abdillah Yusufa. Ngapvo Twahiru wa Mundhir. Ngapvo mwananya wa lelo pvadzima na Said Shehi. Na Dede wa Kaisari, wali ndja wadiwaza. Kwezi watukufu, tsirumiwa le daho la Inyambe. Ohanduza Président Ali Mshinda, mbaba udjisoloza, ikao Président Ali Mshinda woyi, hanambia ndrongo, ikao Said Salim ekala wa uzamba. Esa Said Salim hamba pvona mdrumshe na mabanguzi mararu. Sha mwengoni mwe mabanguzi mararu yao pvona dzima. Ilo banguzi la dingo, ilo mdru kalino nalo taabisha mdru. Bahi uwo Ali Mshinda, isa pvanu Ali Mshinda ye mdjomba sha harende ha mbaba, hende ahima urendo zoma. Kwezi, ohanduza Maulida Shayehwa. Ho, Ahmadi Shayehwa. Ho dahoni, ahe mtukufu mdjamalifu, mwana mwinyarume, na uswa wa Isa Hasani. Ho dahoni ha Ali Athumani. Kwezi, tsirumiwa wanaume ho dahoni hunu, na Ali Mirgani. Na Umara Mdrwapvili. Ayi, wo tsi mgumbwa, tsi mgumbwa, tsi mredjeza idarusi, wa mze shehi wa idarusi. Emdru yatsono handuza Abda Mhudini. Handuza Abda Mhudini. Ohawa Mdjidindi. Mashallah. Ngapvo Omara Mdrwapvili. Ngapvo Sulaimana Karani Bashalo. Kwezi. Ribaliya nyandzo. Ribaliya nyandzo kwezi watukufu. Ribaliya mahaba. Ribaliya utukufu na udjamalifu ridjenize udoni hunu kwezi. Rinikiwa mdrume mtukufu, mdjamalifu, mnadhifu, wa mila, wa nasaba, mwendza wandru, mwendza hindru, na Ali wa Musa Umari na Maruru rimbalo ndro dahoni hunu kwezi. Mdrume ya nyongoha, dja alifu ya dhahabu. Mdrume ya radjiha, dje ze ngu za Ikoni. Yadjusa ukuzi, dja buzi dume danga. Yadjusa udjembe, dja mbe dume la ndei wanao. Mdrume utsushindwa ni beya. Mdrume utsuvirwa bavuni ye saitoni. Jalla, jalla. Yala pvaho virwa ni mvula na umwangoni. Jalla, wali jalla. Wa Musa Umari kwezi watukufu. Bahi kwezi. Bahi kwezi. E bibi mzuri bwali rauhantsi za yeho dahoni hunu. Woyo hambwa mtuliza roho. Woyo hambwa twamaa ya ndani. Woyo hambwa mdjaza daho. Na wo mwana Nadia Mdrwapvili. Nuru ndjema, wo nyura ndjema. Woye hama fedha eka na warisao. Eka na bavuli risao. Edja dhahabu mbitsi waliyao. E mtulivu dja dziwa la mrihira lidjibao. Na weka umwangaliya wali. Edja mwezi wa 14 uwaliyao. Samahani kwa msaba wali dja kwa wasili ba. Kwezi watukufu kamdjo usamihi. Batsi ndja domaine ya tsuka ulazimu nzinjiye. Sha waka, sha tsongesa. Abo ngapvo aba mkazo yabo nifanye shete ndo kwezi. Boka. Kani. Kani. Boka. Kwezi. Boka. Ayi. Kwezi watukufu. Ridja pvanu dja ritekeleze e mahari ya sharia ya umbizwa e mdrumshe, ya umbizwa Ali ne mdrumshe wahe. E mahari ya mila ya umbizwa Ali ne mdrumshe wahe. Apvo nge mahari yo, e mahari ya kikatiba, riba la udja pvanu ngamdjuwao. Apvo ngapvo yo nde mahari ya kikatiba, sha ngapvo mahari ya sharia, apvo hari yao kwezi, tsainu kwezi. Tsainu, ngamdjuwa mwawazo no dahoni, iho banyi no mdjuwa namna mwarumbiza. Bomze, bomba. Ntso, dju, dju, dju. Enda na mwawazo. Kwezi ngapvo le pvao la mbaba. Le pvao la mbaba kwezi ra zihidjana. Risa zitekeleza sa zila zikaenda za waziwa pvala pvo kamera. Sa ngizo dahoni hunu sa zila zikaenda za waziwa pvala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wajib. Si. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Sha kabla ya mihura ya salamu, ndo uka ntrende nimtsaheni samaha. Nyi watukufu, na djana mudani wakati pvanu wa hulindia. Hauka Zintsu twabia zahangu. Sha ndo uka, harumwa msafara wa leo unu, unu tsidiziwa. Na haina mndru yadiziwa, yeka djuwana. Sha ngaridjo uomba Mungu, ritsotekeleza, esha tsongeza rahimisiwa pvanu. Ndo uka, rimbesheleni marahaba. Bo wa Djambani. Rimbesheleni marahaba bo wa Djambani, ohanduza Shakira haliyi. Na Ibura haliyi. Nana mdjomba hangu. Ye mze mo msiritini, Papa Omar. Na Ibrahima Msingani, na Usufa Saidi yakaurongoa pvanu, na Said Ashrafi. No watukufu ikao ngwao ndaoniyo, wa mrumani pvanu. Nimwambieni ukana, pvanu, yedje zinu, zinu zo kazidanganya mndru. Hauka Ali Musa Umar, mwana yapvwa wa msiritini Malari. Yadja yakaufanya djezinu leo, sha yadjuba harumwa kabila ndzima, mwengeni mwa ze kabila, zaho ukweli wahe kabila, yadjuba harumwa kabila ya Nyambe, ya asili, ikao, yono ya pvanu mdjidju. Apvo nge kwezi misa pvanu, nele daho le Nyambe haniza Twaiba Igoma. Na Saidi Mmadi. Nana Ibura Aliyi, Udjula Hadi Sodi. Na Saidi Muhammad Sharif. Nana Saidi Umar Sharif. Ikao, ye mze yule apvo apvasa harumwa le djando ilo. Ye hamba mbaba Mbuni, Udjuliani hamba Dahabudu. Ye mdo hamba na mwata hale. Yahimiliwa ne mtukufu prezida, mze shefu wa mdji Ali Mshida wa Mshida Swalihi. Sha kwezi, harumwa wandru na wavumbua wao, warengele daho ilo apvasa inu, walimilikisha, ye mnyongofu, mwana Mdjambani, Usufa Isa, wa Isa Hasani, mdrume wa mdzadze wangu mwana Fatima Mshinda. Madame Mahashi. Basi kwezi, randi ya Usufa Isa wa Isa Hasani. Harumwa le daho, le Nyambe linu. Yawonga wone mtukufu wa Lingazi. Mdrume wa mwana Mariama. Worilo mtsane ya dhuhuri ya lingana. Niomba Mungu insha Allahu. Usiku wa maudu eka Mungu apvendze, ishe mwana wa idahoni. Sha pvo, eza hamba ngaridjo uzama maudu eka Mungu apvendze. Ngaridjo uzama maudu eka Mungu apvendze. Apvo nge ho dahoni hunu, ngapvo ne mtukufu Sayyidina Amir. Amiri Djumwa, mdrume wa dahoni hunu. Basi kwezi, waliyi wa Msa, wa Msa Umar. Ukaudja wangariye masimedji waho. Na ukaudja wangariye Sulaimana Karani, Udjuliani wele dzina la Bashalo. Udje wangariye ye mwana mshe hangu, mwandzani wangu, Umara wa Mrabile Jihadi. Nana prezida Abdillahi Mrabili. Basi, nge pvanu hakantsi prezida Abdillahi Mrabili. Basi, eza baki yapvo, ngaridjo ukaza yapvo. Sha karitsuzi ya robo fahari. Hata yo mfumbili eka Mungu apvendze, pvo ridjo ukana mwe insha Allah. Maudu eka Mungu apvendze. Baika ngasina mwaka maudu. Apvo ndjadiziwa. Ngamdjo dja urakode. Sha ntso kandza stehi. Wo mahala nina kaya, ko mparo hafula unu, mana tsika ule halisi. Mana tsika e mwana mshe hangu, Mwaza Ismail Aidi. Ze ndrongoo zinu ndjakana mbilazo. Tsika upara mdru yakana moto pvanu udjo enda haraka. Hapvo napara ni msaheri. Na unara mdru wa pvili, ili ni haraka nitimizie miadi iyo ni haraka nyindji. Hapvo nge kwezi. Haukaza hapvo. Ngaroho shila marahaba. Umone mwana mshe hangu. Sharifu Lendza Karama. Idarusi wa mze Shehi. Hauka mdru dja idarusi wa mze Shehi. Eka havumbulwa, ilo nde la kono hondo ndrongoo livumbua. Yapvo kapvwana mdru wavumbulwa tsena. Esha baki yapvo nde Fatiha kwezi. Amzuenda. Apvo nge kwezi. Ripveshelani marahaba wa Djambani. Riupveshela marahaba wa Sifa Saidi, naona mdjomba wangu Saidi Umar. Ola riezizia malarini, sha tsi mavalani. Na izo kweli. Ha? Unu malarini, sha tsi mavalani, ho msiritini. Na izo kweli. Apvo ngeye, bo Saidi Hasani Sharifu, ngarimshukuriyaoni, na umpveshelani marahaba, aliwe ili mrenge hale. Hange hundra honi. Na ruya lolo hundi hondo tamaya ya mbola. Hauka ngono na zindru wao. Nana mdzima mdogo swali ya dhuhuri na mina yebo msumtu wa djumwa. Sha lelo, rikauzidishiwa, djerenge, hautimizo Mwenyezi Mungu yahamba. Hauka nde mali, nano wana, almalu, walbanuna, halafu lelo rikaudja rifanye le turu lahe, ye dunia. Yapvo ngashila nao kwezi, izo nde ze habari kwezi, apvo ngeye, ngarikazo yapvo, hahuonesa ukana, mdjomba hatru, yarilipvia eza bangwe, yarilipvia mra, yarilipvia be, yarilipvia shama, a prince, mdrume wa mwana na virata. Mdrume wa mwana na virata mze Shehi utsina budja. Yazo labo la asili usiku djumwa. Ngarimpveshelaoni marahaba, marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye shile oshende hauna. Shile ona shile, na shile, na shile, na shile. Na eshile ona shile bango ikozia. Ngaritendo mtangolia. Bismillah. Ewa. Inu nde ndao direct. Inu nde ya direct inu. Karibu nde bwana mwana, karibu nde bwana ya tekeleze mianya. Karibu nde bwana wasuli na harusi. Bani baza njema ni mahaba ya safi ya mahaba.